Pamiarsa, ri sajeroning ngamargiang pamilihan perbekel, pilkel warsa 2019, matiosan ring pamargin pilkel sakadi sane dumunan. Nabdabin nesang tetegenan anggaran, surat suara pamilihan perbekel kacetak mawarni selem putih. Manutin perbub sane sampun kamedalang, surat suara kadagingin foto miwah suratan mawarni selem putih. Tiosan antuk prasida nesang anggaran, kadabdabin ngawigunayang desain mawarna selem putih, taler pinaka cihna nyikiang ri sajeroning samian pasangan calon. Wentuk saha sesuratan surat suara mawarni selem putih, saha kadagingin foto anyar calon kades nganggen busana bebas rapi. Ring kawentenan genah foto, manutin sajeroning akehnyane calon kades sane jagi kapilih. Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa Made Subur matutang parindikan punika. Salami pamargin pilkel, mangda setata ngawigunayang desain surat suara mawarni selem putih. Rauh mangkin desain sampun kantos pamargin tender. Saking pihak ketiga sampun ngamargiang penawaran rikalaning nyetak surat suara antuk pamilihan perbekel inucap. Surat suara itu sesuai dengan perbub itu adalah hitam putih, ya. Yang pertama, dasar pertimbangannya karena ini ada Permendagri juga 165, mengamanatkan foto hitam putih. Kenapa? Ini kita supaya ada keseragaman. Jangan sampai ada yang warna merah, ada yang kuning bajunya kan. Kita maunya yang hitam putih. Dan ini kita sudah buatkan WA-nya juga, termasuk juga ukuran-ukurannya. Dan ini proses tender juga sudah. Jadi proses tender kemarin ada pemenang dari Solo, ya, ada preparasi, kemudian ada dari Buleleng juga, masyarakat-masyarakat, sehingga ada dari Badung. Sane mangkin pamargin pamilihan perbekel ring Buleleng sampun katetapang antuk pasangan calon saha ngamargiang undian nomor urut. Karencanayang pamilihan serentak jagi kalaksanayang ring tanggal 31 sane jagi rauh. Komang Yuda, Bali TV.